Сенім клиник ұсынады бірегей қызмет жаңа жабдықтармен. Бізде МРТ зерттеуін, УТС диагностикасын, ФГДС кабинет қызметін төмен бағамен аласыз. Жазылу мына телефон бойынша 53 00 53 26 50 8 702 267 43 93. Құрметті көрермен, армысыз, эфирде күнделік бағдарламасы және әдеттегідей оның жүргізушісі Эльнура Мектебаева. Рика телеарнасы сіздерге 23 мамырға арналған мәдени шаралар туралы ақпаратты ұсынады. Сенім клиникасында көктемдік жеңілдіктер дәрігер-терапевт Әлімқұлова Сәуле Нұрұлығынаға және дәрігер-акушер-гинеколог Тілеуова Жанаргүл Хамитқалиевнаға қабылдау 20% жеңілдікпен өткізіледі. Байланыс телефондары 53 00 53. Қазақтың танымал әншісі Сәкен Майғазиев бүгінде гастрольдік сапармен өңір-өңірді аралауда. Концерттік бағдарламамен өңіріміздің сахнасында 13 маусымда концерті өтпек. Жүрегімнің ішіндегі жүрегім концерті кеші өнер орталығында сағат 19:00-де басталады. Танымал ресейлік актерлер Ярослав Бойко және Мария Порошина «Неоконченный роман» қойылымын Ақтөбеде қоймақ. Романтикалық комедия көрермендерге махаббатты табу жолдарының барлық қиындықтары мен оның сақтап қалудың негізгі шарттарын көрсетеді. Қойылым 3 маусымда өнер орталығында кешкі сағат 7:00-де басталады. Жаныңызға жақын ән тыңдау көңіл күйіңізді көтереді. Ендеше жаз маусымын позитивпен бастайық. Олай болса, 2 маусымда қаламызда өтетін Мөлдір Әуелбекованың «Туған ел» атты ән кешінің қонағы болыңыз. Кеш қонағы Ақтөбеде алғаш рет өнер көрсететін Әуелбекованың шәкірттері Назар тобы. Басталуы 19:00. Локомотив тізгіндегі киноларға көңіл аударыңыз. Бұл 2 киносы. Ерекше күші бар кейіпкер туралы фильм. Кино шытырман оқиғаларға толы бірнеше жанр түйіскен фильмде басты кейіпкер өз тобына жаңы мықтыларды жинайды. Ерекше әсер алып, күліп және қорқып қайтамын десеңіз кинодан жай қалмаңыз. Мы подлетаем. План вы знаете. Стопорим конвой. И поосторожней с кейблом. Музычку! В общем, пацан, крепко встрял. Только дернись. Аннигилируйся, Танос. Пацана я в обиду не дам. Но один я не справлюсь. Нужна подмога. Ну, жги, одноглазый Вилли. Пули у тебя шустрые. Назарларыңызға 24 мамырға арналған ауа райы мәліметін ұсынамыз. Мәртөк ауданында ауа райы күндіз 30, түнде 17 градусқа дейін жылиды. Күн ашық. Алғада сынап бағанасы күнді 29 градусқа дейін жылы, түнде 17 градус көрсетеді. Күн ашық. Фымта ауданында ауарай күнді 28, түнде сынап бағанасы 15 градусқа дейін жылы, күн ашық. Бадамшада сынап бағанасы күнді 28, түнде 16 градусқа дейін жылы, күн ашық. Ал Шалқар ауданында сынап бағанасы күнді 30 градусқа көрсетсе, түнде 16 градусқа дейін жылы, күн ашық. Сізге экстратурлық урографияны өтуді белгіледі ме? Енді тәжірибелі дәрігермен қолайлы бағаны іздеп жүрсіз бе? Ондай болса, Сенім клиникасы сізге қолжетімді бағамен зерттеудің нақты және сапалы нәтижесін ұсынады. Толық ақпарат үшін 53 00 53 нөміріне хабарласыңыз. Сіздермен бірге болған Эльнура Мектебаева. Сау саламатты болыңыздар. Сенім клиник ұсынады бірегей қызмет жаңа жабдықтармен. Бізде МРТ зерттеуін, УТС диагностикасын, ФГДС кабинет қызметін төмен бағамен аласыз. Жазылу мына телефон бойынша 53 00 53 56 50 8 702 267 43 93.